ang to saimia horat kuria anogo pai ko gari ro bokok langka scooty ro bokok langka ne mani bokok langka agi bos kang watin bokok ka ta bo ke tin bar kata ko gai saimia bro ma gai sa samai no tak pai klei bete ko je bokok pai hai ko ni no je klei pe yang no sini abo to srai saima no tai sap sang to bo sinima to gre horo boro sap sini senai seng to kai si kamera butuh boro ulok di tai boro kasi ka oh botai rasu si kai yang ro kai tam khoti khani khoti te ko mo gari nu tawrom de ondo to ro 3-4 lakh taka mo gari ta uthi kana ga na boho ka o scooty bo sesek langka to kana amo hai tako tai tai ambisi ko iko pote pa mane to ro chikon mi ko bo pai to sala to ro amo hai thai ka de ko kroi gor mo belai hambai om hai khai boro jadi no Tripura hani bung barang problem solve kai to ham kok si onti hek lek ta angka abon tian kun to khogri borok kokai jorawon al kok sawano tai kaisa upor wala srishti korta jorin to kan kai gon bizar phayano borok 6 mas ni bisingo mongsa bor ni bo bothai ka ham thema ka ham mana he kama ka he mana goboro omo hai khaimani tamo karano no borok tamo ungge bak laika ang sai nanjali eta ko sir borok bolte samna sanan nai obo to agi dui bat thama pore product kisur ja Tripura mothan chairman bano Vinogor ingi saka mede te dia nang kokta sari mede kok saka ning gongo angkai non tai khlairian samani jotin khlai ke to abor khlairian samani ko prai 2 bosor moto kalaire bono khlairi ka bo tong sai mano Tripura mothan hoiten mo khlai jago te ke bo kurian sotro je tini khlai pe mani kota somani hai ko kota jora ro khlai pe ko swasapai te sara satawa angkai tinu uro meeting tong pongko o tingtang go jaga bo tong lai meeting tinara meeting kan na angka abon pore sabai talai nang borok phai kana kento mo to 100% abo sai mano boro mai kai ko khlai tong kai অনেক কিছু আরো কনস্পিরেসি তং অবন্তি সাইলা করি হ্যাঁ তারমানে হিংকাই চিনি বড় অবস্থা যতই মানো जों বাইসং খাইত সাইলা তংলা গণতন্ত্র সিন বিসিং করি আগে বাহাইনো সিস্টেম তাবো সিস্টেম তংটা কো হিংকা আবো বাই তাম সানা তংলা হ্যালো হ্যাঁ বড় বসাম পাজাক homkiri jaga no sajan phone uduru bai koi kok no aini kok no sak gai tasin borok ta bai sami abla kokrei thrimana rita asan kok living god will ko justify ba kon bala hambai no roko ka do lo anong na ko kai piran bagai no sabuk to khaijone kisu kore je khaika khalaiton kokrei opor wala no bizar khainai song sini borok to bo tabu katalia agir bo jugu je sibe mamal bo song manjagai pheka age song jokhon tsf ni himlai jakha asamre song manjakha ga song samna complain khaijana jaka sukre sini borok na tirthani na horo thana ni mahai situ khagong thana tani kai song wai song boron nom bo panyam besi ang tahu bagai no jerawo nong tani nor family belai hambai angkai kokri ja khanya da bor khushi tongthon thoki tongthon sarni ni sakawa borok sakde tangkai bakawni nukun abo ayang ko sung berap jak ang bo thujaksi ang bo dum badam mungai sijau angkai sijak ang samka is mo borok sai kana kan lok khana ga gari thuk thap bokong apro gate lock khaje sa gate lock khaje ba wai sabai borok ka iko lock sabai jak no rona ngano ro lock tok sabai be ke wachman ka iko engo ko boundary eng borok sabai ka amo hai tako kya ba hai ke no sabai ka hap ka pitam tumba tai abon bade kuno nono je মাজরা te kena obon bade tai kena to tai tam oro to ব্যক্তিগত চিন্তাম kena to sin borok abo tipras to kena to abo to tai sana ko ko tam dei kena kai পার্টিগত নৈতিকগত যে কোনো আইনি কক সাফানো কাহাম সাফানো হাইয়া বুঝিছনাই তাও যে কোনো পার্টি যদি ন খাইত হাকাই পাওয়ারফুল নাকো পাওয়ারফুল পার্টি র বড় যেখানে বনি মিসইউজ পাওয়ার ফায়া বাবা তিনি কথা লিয়ালে আবো হাইছে বুঝগন চলে তো আবো আইতা তাপসে যারা ন কোনো পুলিশ রং ইনফরমেশন খাইত না না পুলিশ তো আনমকারী সকে মেজর বক্স জামা তাও পুলিশ র খাইত হাইকে নরম খাইন সকা কারণ অম যদি ন ইন্স্যুরেন্স ক্লেম খাইনা তো পুলিশ র বাইগন নামাই বলে আঙ্কা বরক সংখ্যা নর কোনো সন্দেহ বা কথা না সন্দেহ কোন প্রশ্ন করি সকা তানি সন্দেহ পাইনানি
angka ya kaborok obai kai bokok long apa kata tam bara sir khoroksa khoroni na nuda nuklang kha sab koijana rok phaine ma ke khai awo sung no bisu tong ta sasnai sung tala tuluri kasang kasang tong ama haita তাবো নিন ওয়ান সুং তামো ya precision abonti ani ta wa prichon ta mon tiba tibra saroni to bo hai ngai tongo bokok layo tokho layo kokri abo jungba chinthani democracy kri tabo rashtrantro taisa tripura ko layo lanya nayo so sin hawo 다 같이 그나마네 제 게스 렌저 걱정하고 뭐 너무 벌써 어떻게 이렇게 gasina thaja khada khogana khada khoyabla na uyen kitar kalang khana pung na mana gena bla thaja buk sa rok 또 타작 그랬잖아 kore asase aban khogoro bor ta ta cylinder plana ang je buji mang cylinder bayro kitar plan ma jitlo ana ero boy bokok ba bor khogong aba ja sir jehetu borok je bokhangnai rok na nung sini langya angke nung bai ke sama ka je aboti pramotha nok khai kan nati para motor abo to bor ana hum kiri jago khumai ka bang mari jak angkan na barsa ko chat kobun borok phanong iman da apa kubuni boro bolte te kubuni tan bekhe jana boro syuti pramatan khai na sa ti para mota abo to age product segang tiba khang para di na sai ba nang ani bidi kok sliang te kunung lian sama pare bonda gir kata ba abo sai man te disin to bo kami bo khosa sa ha bo kami moda ha moka balaram chodri para ps ka yes angkale funga okay hambai sir